Malɛ, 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 cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë. Ɛn mama mual diaal. Nɛnɛ nɛ kä diaal kä America kɛn Canada, kä Australia kɛn Asia, kä Europe kɛn Africa. Ci la tɛl luaac yɛn man dapä diaal biakä banɛ nyuak ɛmɛ, banɛ ben nyuak kɛ. Mi tɛth kɛ lɔc mama mual diaal. In go̱rɛ wä bä lar mɛ Nuɛrɛ kɛɛliw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ëë duŋdu, ëë duŋdä, ëë duŋdan kɔn diaal. Kɛ ca lar wä ram kɛl mi cɛ mi gɔaa mi cɛ lat. Lɛ ni ɛ kɔn diaal kɔn ëë di cual Nuɛrɛ. Mi ca mi gɔaa lat ɛ walɛ nyit kɔn diaal te kä America kɛn Canada, kä Australia kɛn Asia. Lɛ ni ɛ kɔn diaal kɔn mɛn cual mɛ Nuɛrɛ. Wanɛ kä Africa kɛɛliw. Dee nɛ mɛ dee lat kɔn diaal ŋöö yɛn nyiema diaal bia kɛ mal. Yɛn gaat kä diaal bia kɛ mal. Kuɛ mama mual diaal kuɛ ben support. Cärkɛ lat yɛ kɔn a lɛn ɛ wän. Nɛy rɛ Nyabor Yuamdä kä Bentiu. Nɛy rɛ jɛ kä Pangak. Nɛy rɛ jɛ kä Lɔw Nuäär. Nɛy rɛ jɛ kä Dhɔr Ji̱kɛny. Kuoth Nhial puɔth gaat Nuääri diaal. Ci nhɔk ɛn ɣöö bikɛ lɛt kɛɛl. Kä puɔth Nhial, Kuoth Nhial ɛmɛ Nuääri diaal kä puɔth ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ti ciɛ nhɔk ɛn ɣöö bikɛ lɛt kɛɛl kɛ ciöt do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Nɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial ci kɔn dee luäŋ ɛ lɛn i̱ duŋni ɣöö Kuoth ɛn gɔaa rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Banɛ mɛ banɛ luäŋ ɛ lɛn i̱ kɛ ciötdɛ. Ala tiɛ män ti cop ɛ män da̱ŋ bäkɛl kä America. Kɛnɛ män da̱ŋ wäl ala män da̱ŋ bäŋuan kiɛ wut kɛl kä Canada. Ti ciɛ nhɔk ɛn ɣöö bikɛ mi gɔaa bi kɛn ɛ la̱t kɛ kui̱ do̱ran kɔn i̱ di cɔal i̱ Nuɛrɛ kä thok duël mi cɔal i̱ Ciɛŋ Waŋ. Ɛn ciɛ kulɛ go̱r ɛn ɣöö bi nɛy tɛ̈th lɔaac ɛmɛ ben nyuak kɛɛl kɔn kɛ. Kä mɛ yɛn nyiema diaal tin kɔ̱kiɛn wä ban tɛ̈th lɔaac mɛ banɛ bɛ la̱t kɛɛl. Ɛ Kuoth cuŋni kɛnɛ Kuoth do̱ran te kɛɛl ɛ kɔn diaal kɔn nɛy diaal i̱ ci ben thi̱n. Banɛ dit ɛmɛ banɛ liŋ ɛlɔ̱ŋ rɛy tɛth kä lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Bä kulɛ wä kä math ji̱ bɛŋä. Gua mi ŋä lip kä 1 minute. Gua lɔ̱ŋ a liak tɛth Kuɛɛran i̱ Yecu Kritho. Ci lɔcdä tɛth kɛ cia lɔ tɔ̱ni kä group dan bä kän yɛ lɔ jiɛn cia mɔ run mama mɔ diaal cia guɔ̱ɔ̱r rɛy nhök mi di̱t lɔ̱ŋ. Cia nhök mi di̱t lɔ̱ŋ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw cia nyuɔ̱th ɛn ɣöö do̱r ɣöö nhɔk rɔɔdɛ gɔaa. Ɛn a liak a tekɛ Kuothdan mi ci thaak ni kɛ rial kä kɛ kui̱ gɔɔyädɛ kɛnɛ kui̱ nhɔkädɛ. Kuoth Nhial puɔth dhɔr mi cual dhɔr Nuäärä kɛɛliw. Ala ɣöö tämɛ banɛ dit ɛmɛ banɛ kɔn bɛ liŋ ni kɛɛl ni kuurä. Banɛ kulɛ. Man Nyabor Yuam cɛ kɛn yier a walɛ. Kɛ bɛ kɛ rɛw kɛnɛ ker. Wi̱i̱ ciɛ waŋ. Kä bɛ kärɛ kɛnɛ kir. Kä tɔ̱ kɛ wi̱i̱ cieŋ waŋ. Wee ci ka̱n. Cuɔl kuar yuam. Bia kɛ mal gaat muɔl diaal, bia ni kurä gaat kikɛ ciöt ji̱thɛ. Awaŋ, awaŋ. Kɛ bɛ kärɛ kɛnɛ kir. Kɛ wi̱i̱ cieŋ waŋ. Cuɔl kuar yuam. Bia kɛ mal, bia kɛ mal, nyɛr ɛŋgɔw. Nyɛ Nuɛri diaal ciɛ welcome ɛ walɛ. Bia kɛ mal. Kɛ bɛ kärɛ kɛnɛ kir. Tɔ̱tɔ̱ kɛ wi̱i̱ cieŋ waŋ. Cuɔl kuar yuam. Gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ. Banɛ rɔ̱dan kulɛ nyɔk kɛ wä thi̱n yɔɔ di̱i̱t ɛmɛnɛ. Ɛn go̱o̱r ɣöö banɛ kukä kä topic ɛn bäŋä kä live video tämɛn rɛy thaak ɛn ɛmɛ. Ala ɣöö mi bäŋä kɛ nyit ti ci tetdiɛn mat kä Mɛrkɛ mɛ kɛnɛ Kanɛda kɛ kui̱ ciɛŋ waŋ. Ram mɛ bä car ɛmɛ raar kä jiɛn ɣöö bɛ duɔl lat kɛ ɣöö duɔl a ca ram kɛl nɛ Kuɔth Nhial kä ba lat ɛ nɛy diaal. Ca ram kɛl ɛn ɣöö den ɛmɛ dee lat ɛ kui̱ ji̱ dhɔaaran kä yɔ ba lat ɛ Nuääri diaal kä car ɛ duŋ ram kɛl. Ram mɛ car ɣöö bi na ben ɛ gua̱a̱mɛni kiɛ banɛ ji̱ dhɔaaran ɛ te dee wec ɛ banɛ kɛ ɣöö guil ɛ nyimandan ni Nyakuac Dak. Ɛ nyimandan ɛ dɔ̱diɛn ɛ cual i̱ Nyayual. Nyayual Yieen Gatluak. Ɛ la Nyakuac Dak cɛ contribution ɛ cɛ yuɔr piny kɛ yio̱w ku däk dollar i̱ yɔ pa̱t ɛ jɛ tet yɛn diaal. Nyakuac Dak Taba. Cɛ contribution ɛ cɛ yuɔr piny kɛ yio̱w ku däk dollar. Kööbɛ män ciɛŋ waŋ diaal i̱ ci dak. Bɛ gua̱nikiɛn ti ci dak. Bɛ gaatkiɛn ti ci dak. Bɛ kɛ go̱r in wä bɛ kɛ luäk. Ala wä ba ram mi dɔ̱diɛn banɛ nyɔk kɛ lär. Ɛ nyimandan ni Nyayual Yieen tëëkɛ 200 dollar. Ti cɛ yuɔr piny kööbä gaat ciɛŋ waŋ diaal kiɛ gaat Nuääri ci dak. I̱ kööbä kɛ wä luäk. Ram mi dɔ̱diɛn nyimandan ni Nyadɛriɛk. Cɛ yio̱w ti kuɔr cɛ kɛ yuɔr piny. Kööbä dhɔran nɛy diaal i̱ ci dak bɛ kɔn lɛl di̱t i̱ bɛ kɔ wä luäk. Ɛ Kuɔth Nhial puɔ̱th nyiäkä tin gɔw. Ram min ŋuandiɛn ɛ nyimandan ni Nyaruany Nhial. Cɛ yio̱w ti kuɔr dollar cɛ kɛ yuɔr piny kööbä ji̱ dhɔran diaal Nuäär diaal i̱ ci dak ɣöö bɛ kɔ wä luäk. Ɛ ram mi dhiecdiɛn ɛ Nyɛtöt Kuäth. Cɛ yio̱w di jɛn ji̱ Nyantɔɔt Kuäth. Cɛ yio̱w di jɛn ji̱ cɛ kɛ yuɔr piny. Kɛ ɣöö bɛ nɛ kɔn diaal ti ci da̱k bɛ kɛ wä luäk. Ɛ ram min bäkɛliɛn ɛ nyimandan ni Nyaga̱y Kɔŋ. Cɛ yio̱w di jɛn ji̱ yuɔr piny kɛ ɣöö bɛ nɛ kɔn wä luäk. Ti di̱i̱t kɛn nyi da̱ŋ bäkɛl diaal i̱ ciöt kuɛn ti̱ni kɛ nyi di Mɛrkɛn. Nyi di America ti kɛ yio̱w di 800 dollar. Ti ci kɛn ŋi̱i̱c yuɔr piny. Ɛ Kuoth Nhial puɔ̱th nyiee kä diaal i̱ ciötkiɛn cual ti̱ti̱ kɛ ciöt raan kɔn Nuääri kɛnɛ ciöt Kuɔth Nhial in pal kɔn ɛn Mama Mual Diaal. Banɛ jiɛɛn ɛ te banɛ wä kä Canada. Ɛ ram mi nhiam ɛ nyimandan ni Nyabuɔl Col. Tëë yio̱w di kuɔr Canada ti cɛ yuɔr piny kɛ ɣöö bɛ gaat Nuääri bɛ kɛ support. Gaat ciɛ waŋ. Ɛ ram mɛ rɛwdɛ ɛ nyimandan mi cɔal i̱ Nyamɛr Yuɔl. Cɛ yio̱w ti kuɔr cɛ kɛ yuɔr piny kɛ ɣöö bɛ gaat kɔn bɛ kɛ luäk. Ci nyimandan ni Nyathial Gatkuɔth cɛ yio̱w ti kuɔr cɛ kɛ yuɔr piny kɛ ɣöö bɛ gaat kɔn bɛ kɛ luäk. Ci dämandan ram mi kula ŋuandiɛn ɛ dämandan ni Tɔŋ Yi̱k Tuut Puɔr cɛ yio̱w 100 yuɔr piny kɛ ɣöö bɛ gaat kɔn luäk. Tɔŋ Yi̱k Tuut ɛ kuäär mal puɔth ji̱ kɛ ɣöö ji̱n wut kɛl mi ci jɔɔc rɛy wuni kä Canada kä wuni ciɛŋ waŋ. Ala dee nɛy la tial luany mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɔn män Nuääri. Kɔ ci rɔ ben nyuɔ̱ɔ̱r rɛy da̱a̱ jɛn ji̱ la wut ɔ kärɔadɛ. Ɛn i̱ kuäär malä kɛnɛ kut ɔ raan kɔn i̱ di cual i̱ Nuääri te kɛɛl kɛ ji̱ rɛp rɔɔdɛ kɛ ciöt Yecu kuäär mi di̱t cakɔ ji̱ puɔ̱nh ko̱r a gat rɛy muɔɔri. Ti ciɛ nhɔk tän ɣöö ji̱n bi lɛt kɛɛl kɛ kɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛ la ram mi dhiecdiɛn gua̱a̱mɛ ɛ Nyaduɔrɛth. Nyaduɔrɛth tëë yio̱w ti jɛn dhieec. Rɔ bek ɛ Nyabaŋ Yiëë tëë yio̱w ti jɛn dhieec. Nyabuɔl Lɛw Kok tëë yio̱w ti jɛn dhieec. Nyakɔŋ Li̱n Ŋɔr tëë yio̱w ti jɛn dhieec. Nyapuɔ̱r Ruɔ̱n Nyacuɔ̱ny tëë yio̱w ti jɛn dhieec. Nyatɔŋ Ga̱a̱c tëë yio̱w ti jɛn dhieec. Ɛ la nyi̱t Canada cop kɛ nɛy da̱ŋ bäŋuan kɛ wut kɛl kɛn da̱ŋ wäl. Tekɛ yio̱w ti 700 Canada. Ti ca yuɔr piny kɛ ɣöö bikɛ ŋuɔ̱ɔ̱r lɛl bikɛ gaat Nuääri bi kɛn kɛ ɣöö luäk thok duëël ciɛŋ waŋ. Dee kɔn nyi tɔ diaal dee ciɛ ma dee kɔn ɛ pa̱tär ɛ tɛth kä luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɔn män Nuääri latdɛ mɛ ci kulɛ wee ciɛ ma dee kɛn nyi ti Canada kɛnɛ America ti ci latdɛ mɛ ci lat tɔni. Mi kualɛ wä liŋ nyi te kä Australia. Nyi ti ci waŋ te kä Australia. Mi te mɛrɛ riɛk dhɔl tëë rɛydiɛn. Ti nyam mi cual i̱ Nyakumɛ Jɔ̱ɔ̱n tëë rɛydiɛn. Kɛ yɔm mi kualɛ nyɔk ɛ naŋ ɛmɛ nɛnɛ ben rɛy wi̱c ɛmɛ mi cual i̱ Yurop ɛni. Mi te cieŋ mi cual i̱ Mual Diaal rɛydiɛn. Te cieŋ mi cual i̱ Nyanduaŋ Gatwec tëë rɛydiɛn. Te cieŋ mi cual i̱ Nyɛpukä Gil tëë rɛydiɛn, Nyɛpukä Kɔriɔm Gil. Ɛmɛni nyi ti cieŋ waŋ ti kɔ̱kiɛn ti te rɛy wi̱c ɛ gua̱a̱mɛni kä Yurop. La dee tɛ̈th luaac ɛmɛ ciɛ mari dee lar nyit kɔn ko̱o̱t wala ja tuk ram kɛl bi nɛy ti kɔ̱kiɛn kulɛ wä kɔɔriɛn. Mi ca tuɔɔk kɔn mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kiɛ mi gua̱a̱ mi dee lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔn nɛy diaal in cual i̱ Nuääri. Kɔn ɛmɛ ci raan dee luäŋ ɛ lɛn kä ruaadɛ jɛn i̱ ca lar kä ruac pɛl in ɛ ɣöö car kä duɔ̱ɔ̱r ëë duŋ raan duŋ ɣöö luɔc kä duɔ̱ɔ̱r bëë kä Kuɔth Nhial. Ɛn ci jiök nɛ gaat kä tin gɔw ɛn ɣöö yɛn diaal, yɛn ɛ diaal te kä America kɛ Canada kɛ Australia kɛ Europe a wä kä Africa kɛɛliw. Mi tëë kuɛn lat kɛ gaat kä la ba bia kä Mama Mual diaal bi ŋä tɛɛn ku la jek kɛ ɣöö ci bi rɔɔd mɛtdan mi la yio̱w wä la jekɛ. A yio̱w dhiec ɛ kɛ lan ɛ la jek kɛ ɣöö bia ku la support kɛ. Kä mi la jek a yio̱w wäl, a yio̱w 800 kɛ lan ɛ la jek kɛ ɣöö bia mama support kɛ kɛ. Kɔn ci bi raan te kuɛ wä support ni ja̱a̱ŋ, ɣän thuɔ̱k support ni yɛn ɛ di cual i̱ Nuääri. Kua support ni yɛn ɛ di cual i̱ Nuääri. Ɛn kuɛ Mama Mual diaal kuɛ support. Gaat kɛn dhɔk wä video ni kä yɛn ka share kurä. Mɛn ɛ kɔn kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ cuk ɛ jek. Dee kɔn tɛ̈th luaac ɛmɔ, dee kɔn luɔc lɔ̱ŋ, dee kɔn luɔc nyadak. Kɛn nyi diaal ɛ lɛt kɛn kɛn. Kɛ ɣöö cikɛ car ɛmɛ cɔl. Ram mi ci ben dee wee cuɔ̱ŋ mi. Dee kuɛn rɛy. La tɛn. Lo̱kɛ nyɛ. Lo̱kɛ. Ɔ mi nyɛ nyɔk tueny. Mi nyɛ nyɔk tueny nyaadä mɛ gɔaa. Nyɔk kɛ jɛ ŋa̱t kä bä kulɛ bä nyɔk kɛ nɔŋ rɛc duɔ̱ɔ̱r ma muɔl diaal kui̱ lat ɛ kuaŋ la wal bä kɛ gat kɛ yɔk kɛ nhial puth kɔn kurä gat kä. Bä kɛ yɛ kɛ ciö do̱ran. Ɛ la wä ɛ jɛn ɛmɔ mi ci nyit mi ci kɛn kɔn ɛ ti mi cir kɔn ɛmɔ kɔn mɛ nuɛri ci nyit kɔn nyuɔ̱n nhök mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä ci kɛn lar ni ɣöö mi ci dhɔrɛ mi cɛ dak kɔn mɛ nuɛri ti di ba kɔn nhök ɣöö ba rɔ mat. Guɛcɛ mɛn cu ba ŋuan ti wutdiɛn kɛl Canada thilɛ wuni. America kɛn diaal kɛn di kɛ män kärɔ̱diɛn. La wa wec mi te duaak kɛnɛ köl man yaŋ ɛ kɛn wec rɔɔdɛ daak. Wec ɛn i̱ cin nya yual yɛn. Wec ɛn i̱ cin nya yual yɛn ɛ nya buɔm a kuac ɛ kɛn wec rɔɔdɛ daak. Wec ɛn i̱ cin nya yual yɛn. I̱ dhulɛ waŋ ëë, i̱ dhulɛ waŋ ji̱ gua̱l dhol kɛ cieŋ waŋ nya liɛth. Cɛn cam ni ŋuak kɛ jiɛrɛn. I̱ gaat bi ciök ti tiani, mi ciarä mat kɛ gaat liɛŋ. Gaat bi ciök ti tiani, mi ciarä mat kɛ gaat ciɛ liɛŋ la wi̱c ɛ yiëër wi̱c. I̱ ciɛndan ɛ thi̱i̱, nyɛ ria̱ŋ ëë rui̱ raan wi̱c tuɔ̱nda kɔn cieŋ kɔn ŋɛc puɔ̱nyda ŋɛc gaat kɛ ŋɛc dɔ̱r la bi nyiman wuni. Ciɛ mari ci lɔcdä tɛth kɛ mɛn tini. Ɛ lar cieŋ mi cuali nyɛ duel gat luaak ɛlɔ̱ŋ lar jɛ tɛth lɔaac. Kɛnɛ cieŋ mi cuali nya yual. Te nɛy kɛ kuäärɛ, te nɛy kɛ kuäär nya baar nya wut. Kä nya yual tɔ bä kä ca bi dhɔr i̱ röm ɛmɛn. Cu nɛy ca dhɔr a kɔn nya lin la dee kɛ man pal ga̱a̱c. Ciɛ ciaŋ mi bot bot thok bär nya liɛth. Gaat bi ciök ti tiani, mi ciarä mat kɛ gaat ciɛ läŋ la wec ɛ yiëër wec. I̱ ciɛɛdan i̱ ci nyɛ ria̱ŋ ëë rui̱ ran. Ciɛ mari ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn ciɛ mari. Kɔ lat ɛmɛ jɛ lat ɛn gua̱a̱r nɛ Kuɔth Nhial ɛn ɣöö nuäärä mi cikɛ kɛl mi ci ram kɛl ɛ lat lam nɛ ja̱ ŋa̱c ɛn ɣöö lɛt ɛ kɔn kɔn nuäärä diaal. Mi ci ram kɛl mi cɛ ben ɛ pi̱c. Ɛ cɛ kɔn nyuɔ̱th nhök ɛ cɛ nyuth ɛn ɣöö thuk duël nuäärä cɛ dee cuc kä ta̱a̱ thi̱n lam na ja̱ support kɔn nuäärä diaal kɔn mɛ nuäärä diaal. Kɛ nyit kɔn ɛ ti̱i̱ cikɛ kɔn ka̱m nhial lɔ. Lat ɛmɛ cieŋ ɛn ŋäc jɛ ca kɔn lat jɛ ca kɔn lat kɛ nyi̱i̱man kɔn da̱ŋ rɛw kiɛ nyi̱i̱ da̱ŋ diɔ̱k. Ca lat ɛ nyi̱i̱mandan thɛɛr ɛ nyɛ kuac ga̱a̱c. Cɛ tuɔ̱ŋ ni kɛ cieŋ ɛ dan ɛ tuɔɔk kɛ ko̱r. Ni kɛ pay diɔ̱k. Cɛ gaat cɛ ɣöö guil kä nathɛ. Mɛ cɛ nyɔk ɔ te cɛ gaat cɛ ben nyɔk kɛ guil wi̱ni cɛ guil kä Matar cɛ guil kä Burbiey. Kɛnɛ nyamat ga̱a̱c cɛ. Ciɛ mari nyɛn gɔw ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛp ɛ rɔɔd. Kuɛ la nhök mi di̱i̱t mi ni̱n di. Ɛn mi ci kɔn ɛ nyoth kɔn män nueeri ɛn ɣöö ba dhɔran ɛ banɛ yi̱k la̱t. Ciɛ mari män ja̱a̱ni. Bia kulɛ ŋa̱c jɛn ɣöö nyin nueeri tekɛ nhök mi di̱i̱t ci ciɛ mani kiɛn dee cuc ɛ tekɛn thi̱n nɛ cuŋä kɔn pɛn ni kɛ tha̱a̱n ba däk la bi nyiman wuni. Ŋɛny puɔ̱nydɛ ŋɛny gaat kɛ ŋɛny dɔ̱rä. Cä wee i̱ kui̱r nuɛr kɛnɛ gaat man ci wiɛɛda töl ɛ waaw ci bin tiw kuäär. Ɛ kui̱r nuɛr kɛnɛ gaat gua̱n ci wiɛɛda töl ɛ waaw ci pan gak kuäär. Ɛ kui̱r nuɛr kɛnɛ gaat man ci wiɛɛda töl ɛ waaw ci ji̱ keny kuäär. Ɛ kui̱r nuɛr kɛnɛ gaat man ci wiɛɛda töl ɛ waaw ci lɔw nuɛr kuäär. Ɛ kui̱r nuɛr kɛnɛ gaat gua̱n ci wiɛɛda töl ɛ waaw ci ɣa̱c ɣöö kuäär. Ja̱ŋ yɛ dual ya cuarɛ bɛ bi nɛ cuɔr jakä cam ran. Cä wee ci ja̱ŋ dual ya cuarɛ bɛ bi nɛ cuɔr jakä cam ran. I̱ dhɔl ŋa̱kä kɛ i̱ tuɛl kɛn i̱ yɛr i̱ gaat jiön. I̱ gaat jiön la bi nyiman wun ŋɛny puɔ̱nɛ ŋɛny gaat kä ŋɛny jɔ̱ɔ̱r la bi nyiman wun la man dee jɛ ma bo̱r. La bä man nya bo̱r yuak dee jɛ ma bo̱r buɔy pa. Ciɛ mari ci lɔcdä tɛth. Jɛn tɛth luaac i̱ go̱o̱rä bi kɔn ɛ ben nyuak kɛ nyi̱t i̱ ciɛ waŋ ɛ tin. Kä ci kɛn ɛ dhɔk ɛ ɣöö bi ŋu lɛl bikɛ ciɛ man kɔn bi kɛn kɛ ɣöö guil. Ala nyandɛ ɛn pal luak ɛ jɛn jiɛn ɔ kɛn nyi diaal in jiɛn ɛmɛni nyak ɛ luak ni nyɛ duɔl. Ɛmɛni nyi mandan ni nyak juɔl ni nyɛ wulaŋ. Cikɛ lat ɛmɔ lat ca kɛ jak cikɛ wä. Ci lat mi gɔaa mi cär kɛn ɛmɔ ci kɛn ɛ lɛl i̱di ci kɛn ɛ lat. Kä nyin bä kɛn ŋuɔ̱n in thi̱n bä kɔn in thi̱n bä kɔn lät bä. Ɛn ɛmɛ tuɔ̱ŋ nɛy ni jɛ jɛ cäŋdan kun ɛ lɔ nyɔk ɛ tuk. Cäŋ ɛ wä nɛy ti̱i̱m rɛw rɔ nɛy nyɔk ɛ mi jäŋ nɛy. Bi gɔɔydɛ kulɛ pa̱a̱r kɛ ŋu. Ɛn dee nyaadä bä dee la tɛ̈th luaac ciɛ maari kä Fangak. Nyaadä Elizabeth Taay kɛnɛ group mɛ da̱a̱n ɛ lɛt kɛn kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ gatdä ni Jɔ̱ɔ̱n Kɔaŋ. Mi te thar jiaal liääk mi kui̱ci jɛ thar jiaal liääk. Ɛ la ci lat mi gua̱a̱r la lɔ̱ŋ kä gaat kɔn kä cikɛ lat mi gua̱a̱r la lɔ̱ŋ gaat kɔn kä rɛw. Kä ji̱ keny gua̱a̱th mɛ kɛnɛ dhɔran kä Fangak. Wec gua̱a̱r ɛ kuäär malä puɔth yɛ. Mi lät yɛn tɔ̱tɔ̱ lät yɛn ɛ kä do̱ran mi cual i̱ Nuäär kɛ ɣöö ci dhɔran cɛ teti cɛ te dhɔ cɛ te kä da̱ŋ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ dhɔn Nuääri cɛ te rɛy däk mi di̱i̱t. Ɛ ɣöö ci kɔn kulɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum kɛ lɔc kɛɛl kɛ ca̱r kɛɛl kɛ nhök kɛɛl ɛ jɛn ɛ kɔn a guic ɛ mi ci ram kɛɛt duɔl lat. Ɛn Mama Mual Diaal lɔc la tɛth ɛlɔ̱ŋ. La tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ bä rɔɔdɛ rɛp tɛ luaac mi di̱i̱t. Jɛn yɛ yɛn a guic ɛn ɣöö mi ci gaat kä mi cikɛ mi gua̱l lat bi bänä kä la video rɔ ben yuɔr thi̱n. Mi ba dee den buɔ̱n ba bä la tɛth luaac nya bo̱r yuamdä. Mi la lat mi di̱i̱t rɛy juaran tho̱ŋ mini. Cikɛ cuɔ̱ŋ ɛ pi̱c ɛn ɣöö kɛ gaat Nuääri ca manikiɛn kɛnɛ gua̱nikiɛn cakɛ bi yak. Nhök ma dee ku la nhök mi di̱i̱t mi ni̱n di gaatkä. Mi cär kɛn mɛ dee jiökni yiɛ wanɛ kɛ wä nhiam. Ram kɛn mi cɛ duɔ̱ɔ̱r lat ŋäc nyɛn ɣöö lätdɛ ji̱n. Ca tuk ɛ nyimandan ni nya kuac dakta bä. Ɛn ɣöö banɛ nyi̱n i̱ canɛ nyuur guɔ̱rkä canɛ nyimanä kɔn luäk. Cuɛ carä kä Mɛrkɛ mɛ. Cua wä gam ni kä Canada ciɛ mari nhök mi di̱i̱t mi ni̱n di nɛmɛni. Dee carä kä Canada dee lɛ wä gam bä ni kä Australia. Dee car kä Australia dee lɛ ben gam bä ni kä Europe. Cɛ na nyuur nhök mi di̱i̱t nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Nɛmɛ lar mɛ Nuɛri tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö jɛ lat tekɛ thi̱n ni mɛ kuɛ tuɔɔk ni a pay diɔ̱k mä cär kɛ tämɛni thilɛ pay mi dee wä baaŋ cikɛ lɛ rɛydɛ. Nɛmɛ lar an a guic ciɛ mi tɔt cäŋ kɛl kɛn video ni kɔn ti ba kä lɔ guic ɛ gaat kɔn. Ni bä cum yɛ mɛ Nuɛr in dit. Gaat Nuɛr ba yi nɛy ti naath. Nɛy ti naath. Ti di ba kä lɔ guic ɛ gaat kɔn ba lat mɛ dan wä mɛ ci riɛk Nuɛri mɛ cɛ tuɔɔk ni kɛ 13 ɛ kɛn man kɔ tëë ci cuɔ̱ŋ ɛ bum. Tin gaŋ kɛ do̱r. Ci kɛn ɛ go̱r ɣöö manikiɛn i̱ buɔth kɛ näk. Ci kɛn ɛ go̱r ɣöö bi gua̱nikiɛn i̱ bikɛ ja̱l a pac pac. Ma te nyi diaal bä ka̱l lätdɛn ɣöö dee mamani kɛnɛ babani bä dee kɛ go̱o̱l ɣɔk thia̱a̱cni. Ciɛ mari kuɛl a gɔ̱a̱c mi ni̱n di ciɛ mari kä mɛ Nuɛri. Nyi di tin gɔw. Ciɛ mari wec Nuɛr ciɛ mari ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Wec Nuɛr in di̱t ciɛ mari ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ yɛn cia lat mi di̱i̱t mi gɛy na ciɛ mari cia lat. Mi cieŋ Nuɛri wä bek kä la video ciɛ mari la ruac nyɛ rɛy luthä mi di̱i̱t mi ka̱n mi nɛn ciɛ mari. Dee yɛn ɛn kä nyiɛ kä tin gɔw. Mi ci raan wä bek kä la video. La ben rɛy ciɛk mi di̱i̱t nɛnɛ ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ ma lar yɛ tɛ̈th lɔaac yɛn nyiee Nuɛr diaal. Nuɛr kä ŋuan, Nuɛr kä kɛl. Nuɛr in la do̱r nɛy ti naath. Lar yɛ tɛ̈th lɔaac ciɛ mari. Tuɔl lɛ a di tuɔɔk ɛ jɛn ni kä Pangak ciɛ mari ɛ bä ni kä Bentiu. Kä Pangak ɛmɛ jɛn dhɔr cak. Tuɔɔk ɛ tɛ̈th lɔaac ni kä Pangak wä ni kä Bentiu. Tuɔɔk ɛ jɛ kä Pangak ɛ bä kä Lɔw Nuɛr ɛ bä dhɔr a kɔn ji̱ keny. I̱ kuɛrɛŋ kɛ ca dee ba i̱ kepɛ wi̱i̱ diaal dhɔran ni Nathɛr i̱ wec mi ruac kɛ jaath. Nathɛr i̱ kɛp tɛl i̱ wec jaal i̱ wec pur buɔp i̱ kepɛ wi̱i̱ diaal. Ci dhɔr a gua̱a̱th tha̱a̱ny ca tha̱a̱ny. Jal kɔ kɛl kɛ gua̱a̱ŋ gan nya thul kɛ yual kɔn ci nyɛ liɛth. Dhɔra mi dan ciɛ mari kɔn nɛy ti cual jɛ kä ciɛ mari ɛ wec mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Nathɛr an dan ɛ wecdan mi ca lapdan kɔn nɛy diaal ti ca yath thi̱n. Mi dee kɔn Kuoth a la tɛ̈th lɔaac ɛ wanɛ. Mi ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi cɛ waŋni kɛ da̱k ɛ ca däŋ Nathɛr. Cu lɔc nɛɛni diaal cuɛ tɛɛth, cu wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cuɛ tɛɛth wany wany, cuɛ tɛɛth wany wany mɛ ro̱l kɛ wanyni. Wac ɣam Nathɛr mëë cɛ lat ɛ di̱t an mëë cɛ lat. Kä cu man ni kɛ kɛ naŋ ŋuan kɛn diaal kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuɛr kä dhɔr ji̱ keny cuɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat Nuɛr kä Nathɛr. Nhök mi di̱i̱t mi te di ciɛ mari cia nyuɔth a nyiet di te gɔw. Cia nɛ nyuɔth nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi thilɛ mi dee pa̱a̱r kä jɛ. Ɛn tiɛ Baibol mi dee ka̱m kɔn mi la ŋal ɛ ka̱m kɔn mi ci lɔcdɛ mi cɛ tɛɛth. La kɔn ɛ ka̱m ɛ Baibol di Dee-bid. Ciɛ kä 138. Kɛ cɛ tha̱a̱ny ɛ tha̱a̱ny ɛn ɣöö mat ti kɛ puɔ̱th. Ca wee ku gɔɔy lɛ cien kɛ ŋu mi cieŋ nɛ Kuɔth kɛɛr ɛ mat dädɛ. Ca wee cien ni kɛ lieth yi̱rä. Lieth yi̱rä mi la yiër kɛ puɔ̱ny ran mëëdan kä nyiet tëë gɔw tëë kɔn tëë la kuɛn kɛ cäŋ dɛr ba ji̱ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ yiëkä. Bi nueeri ji̱ yi̱r. Mi ca jiök ɛ guur ni ɣöö nyaadä bi kac ni kɛ dhɔl cop dhieec la ka̱da bi kɛn dhɔl da̱ŋ dhieec. Mi ca ji̱ jiök i̱ nyaadä i̱ bi gaat ti bi kɛ guɛl tet kä da̱ŋ guɛl ti bi kɛ thia̱ŋ latda bi kɛ gaat wäl. Gua̱n kɔ ken wi̱cda ruëëc kɛ yɛ. Cäŋ jäl yɛn ɛ can tɛ̈ rɛy duaar kɔn män nueeri ken wi̱cda ruëëc kɛ yɛ. Nɔŋ nɛ yɛ kɛ lɔcda mi di̱i̱t. Cuɔ̱ŋ bä luɔ̱c jɔk, bä luɔ̱c jɔk. Ɛ Kuoth Nhial puɔth kɔn ɛ Kuoth Nhial tin gɔw mama dun muɔl diɛl kui̱c ɣöö ciöl ɛ naatdɛ cä rɔɔdɛ kulɛ ciöl thäk kä tëë ri̱t ɛ cɛ kulɛ ben bɛ ŋä bɛ luäk. Bä kulɛ wä mi ŋiɛcä jɛ. Nɔ mama thil ram dee wä te kɛ thil. Ŋa mi wä na tuany. Ɔ cɛ wä dan. Ɛ ca jɛn ɛn bi ku ben jɛ cɛ ja ca la rɛyni. Ɛ jɛn go̱r kɔn ɛ bɛ kɔn ɛ bä lat. Malɛ, malɛ, malɛ ran Kuɔth. Malɛ. Ci welcome kɛ ciöt ji̱ tekɛn ciöt ran kɔn ri ber. Thank you, yo. Yeah. Thank you, yo. Cɛ gɔaa, ci nɔri. Yeah, te malɛ. Mal nɛ lɔ. Oh. Well, ŋäni gurɛ deri. Ber kurɛ ci welcome, ci muɔrɛ welcome. Ber kɛ mal. Rin a guadu. Yeah. I̱ yɔ cin jɔk liŋ mi kuɛl a network yɔ jɛn bä kul kui̱cä. Liŋɛ wec. La da bee mɛ dhɛ bi jɔk rɔ kulɛ ŋuɔk. Jɛ la ŋuɔk rɔ. La ɛn duɔr mi tɛm la ranɛ mi yɛn yɛ mi tekɛ mi la gui yi köön nɛ dɔŋ tɛm mi la ranɛ. La go̱r ɣöö di tɛm di mathin. Tëë di ŋuan yi lat. Cä bä thi̱n kɛn diaal. Lakin mi la bua ko̱r ɣöö dee ran jiök köön mi lat di mɛ. Jɛn go̱r kɔnɛ ti. Cɛ lat ɣöö kɔn wärä, cɛ lat ɣöö kɔn ji̱ numni, cɛ lat ŋu. Well, lakin la jɔw kä tiön mi liɛŋä. Cɛ lat ɣöö kɔn wärä, cɛ lat ɣöö kɔn ŋa̱n. No, actually. Ti kɛ mi mi tëk ji̱. Kä ɣöö biɛ lat nya ɛ question kä ɣöö bɛ wä wi̱i̱du. Bi na wä lat. Jɛn ri ala ran Kuɔth yɔ network du yɔ nanɛ lɔ. Oh yeah. Kɛ so ɛ jɛn. Mëë rɔ gak raar bi kulɛ luny rɛc. Thilɛ mi cak liŋ ni jɛ thi̱n. Yes. Second line. Yes. Nyamal yɔ, nyamal yɔ, därɛ jɛ mi liŋ ɔ. Ko nyamal la nɛ ra liŋ sometime long. Mɛn te nɛ lany. Nyamal därɛ ŋa anti. Well, nyamal därɛ ŋa. Kɛ nyamal cɔl i̱ man princess man. Jɛ ram la liŋ all time. Wala. Mini lat nyamal. Nyamal nɔŋ jɛ rɛc. Ɔ nyamal nɔŋ rɛc ya dɔŋ mi ciɛ nɔŋ rɛc yɔ. Ɛ kä te mɛ cɛ jɔɔc ɛn. Nyamal. Well, lɔ nɛn jɛ. Ti jiɔ anti malɛ. Kä ŋä mɛ jɛ kä pɛrɛ kuɛth bä kul nɔŋ rɛc. Well, actually. Kä well, liŋɛ tɛm di. Mi yɛ liŋɛ yɛ jɛ nyamal. Ɛ go̱rɛ nyamal. Well, dɔŋ tɛkɛ, I don't know. Diɛw ji̱ ɣɔn ji̱ ɛ kɔn pɛrɛ ni puc. Well, actually. Mɛn ɛ ciɛk kä duni. Ko nyamal la nɛn jɛ ko kɔn pɛrɛ ni. Then bɛ ŋa̱t ɔ mɛn pɛrɛ sis ko ŋa̱c ni ciöt. Ram diŋ a nya kumɛ ni jɛn ci rɔ gɔr a nya kɔn nya kuɔth kɔ. Gua lo̱ŋ a liak tɛ Kuoth Nhial. Ala ran Kuoth pay bɛrɛ jɔ te cɛn jɔw dee yɔ cɛn a liŋ. Ɛnɔnɔ a kɔl wec kɛ dun ɛmɛ lat ɛn wen. Ɛn ɛ kɛn ɛ kɔn ti ba bɛ lat tɛl ruac tɛ man da bɛ diaal. Ku kɔn ben support ni nyiɛ kɔn. Kiɛ nyiɛ man kɔn. Kɛ min gua ci kɛn ɛ lat. Kɔn ran mi cɛ mi gua mi cɛ lat. Ba nɛ bɛ lar kɔn Nuɛr kä ŋuan ni wä ŋak ji̱n ci mi gua ci lat kä dɔr. Jɛn kual a lar wä tɛl lɔcdä kɛ nyiäkä diaal kä Mɛrkɛ mɛ kɛɛliw. Tɛl lɔcdä kɛ nyiäkä diaal kä Canada kɛɛliw. Tɛl lɔcdä kɛ nyiäkä diaal kä Australia kɛɛliw. Tɛl lɔcdä kɛ nyiäkä diaal kä Europe kɛɛliw. Tɛl lɔcdä kɛ nyiäkä diaal kä Africa kɛɛliw. Wi̱i̱ diaal kä Africa tɛl lɔcdä kɛ kɛ. Kɛ kɛn nyi̱t ŋun ri walɛ ci kɛn ji̱ kɛn wä bikɛ ti cuŋ ŋä cɛn kɛ 2013 ɛ cɛ tuɔɔk kɛn wä cɛ diɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk. I̱ bakɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱r mi cual i̱ Nuäär. Cu nyi̱t i̱ cukɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱r riɛl. Mɛ mi cär kɛ walɛ mi ci män Nuäärä mi cikɛ ben ɛn ɣöö bikɛ yi̱k lɛt kɛɛl. Ɛn ma mual diaal a lɔcdä jakä tɛth. Mi ci raan mi gɔaa mi cɛ lat la nhɔakä ni ɣöö bä bi nɛy tɛ̈th luɔny bi nɛy ben nyuak kɛɛl. Kä tɛ̈th lɔaac ɛmɔ mi lät diɛ ji̱ raan Kuɔth Nhial kɔn tɛth ni lɔc Kuɔth. Kɛ cɛ lar kä ji̱ Rom cio̱kä 12 kuɛ lar yɛn 9diɛn. Ɛ bä piny. Cɛ lat ɣöö ɛ tɛ̈th luaac, tɛ̈th luaacdu mi tɛth kɛ lɔcdu. A ciɛ tɛ̈th luaacdɛ kä ruaadu nyuakɛ kɛ nɛy diaal in kɔ̱kiɛn. Mi tɛ̈th lɔcdan walɛ kɔn nyi̱t Nuäärä kiɛ män Nuäärä. Ɛn ɣöö bi kɔn dhɔran bi kɔn ɛ yi̱k luäk ɛ bia päl ni ɣöö di talpon di yi kadɛ di yɛ pɛy yɛn ɛ gaat kumɛ thurbilu. I̱ köör rial ɛmɛ mɛ cɛ jek ɔ bä jäkä dɔrä. Bi ku dooru bɛ lɔ cuɔli ala ciak cuŋni. Canɛ nɛn mɛ dan kä ja̱ŋ Kuɔth Nhial ni Muthɛ. Muthɛ mɛ ci lɔcdɛ jiath kɛ ciaŋ ɛ jiäkä dan ɛ ciaŋ ɛ nɛɛkiɛn. La bekɛ ben nyɔm ni kɛ mun kɛ nɛɛkiɛn kɛn. Ko̱ŋɛ jɛn ɣöö ci bi gua̱a̱n tëk tëk thi̱n kä do̱rɛ tëë rɛ yakä. Ɛmɛni kɔn diaal walɛ kɔn ɛ ti cuanɛ Nuääri. Mi ci ram kɛl ɛ car ɛ cɛ nhɔk ɛn ɣöö bɛ dhɔn Nuääri bɛ support. Kuɛ support kä Bentiu, kuɛ support kä Pangak, kɛ Lɔw Nuäär ɛ dhɔr ji̱ Kenya. Ɛn gua̱th kɔn diaal tɔ̱ mi kuɛ ran support, lɔcdɛ la tɛth ɛn mama mual diaal. La Kuoth ɛ la tɛth luaac ɛlɔ̱ŋ. Ko̱ŋɛ a jɛ ram ɔ lät ni jɛ kä ŋa. Lät ni jɛ kä do̱rä. Ca wä tet kɛl tin ɛmɛ tɛ cɛ rɔ dee pat. Mi cɛ kul mat kɛn tin ɛmɛ dee kɛ rɔ kul ɛ pat ɛnɛ. Kä mi cikɛ käp ɛnɛ nɛ thil mi dee kɛ luäŋ ɛmɛ dee kɛ. Mi ran a car gua̱c ci ram mɔ jɛ car ci nɔ ji̱ ran Kuɔth ɛmɔ man ni car kɔɔrɛ. Man ni car kɔɔrɛ. Ciɛ mi ca car kɔn nyimandan ni Nyakuacdak. Ciɛ man nyimandan ni Nyabuɔl. Ciɛ man Nyaliɛth. Ciɛ man di nyit kɔn diaal Nyayuɛn lieni. Kä Canada. In ɣöö canɛ dhɔran canɛ luäk. Cu wut kɛɛl kä ruaadɛ cu lɔcdɛ wä tɛth tɔŋ yi̱k tuut puɔr. Cu lɔcdɛ wä tɛth cu lar ɣöö ma lat kɛ män ɔ cɛ nɛmɛ te jɔɔth thi̱n. Ciɛ mari can wut ɛmɔ canɛ patet. Kɛ wut kɛɛr rɛy wuni ɣä, a lɔc nath ɛ tɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ci nɛ ŋa̱c ɣöö ci nɛ dap kɔn mɛn. Wut kɛɛr rɛy wuni mi ci rɔ jiɛc ɛn ɣöö ɛn bä lät kɛɛl kɛ nyi̱ti. Ɛ mi ci riɛk dhɔaar a tuɔɔk bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ mɛn. Ciɛ mari a liak te Kuɔth Nhial. Ɛ la wut ɛmɔ cɛ mat wuni kɔ da̱ŋ rɛw kä Yurop ɛ guamɛnɛ. Cɛ mat gatdä mi tɔt mi cuali gatdɛɛt. Cɛ mat gatdä mi tɔt mi cuali rɛɛth. Cieŋä dan ɛ ci man män Nuäärä diaal ɛ kui̱ döör mɛ cɛ ben ɛn ɣöö bikɛ tɛn ɛ duec kɛ kɔn ɛ. Ɛnɛ ɛ go̱o̱r tɛn ɛ kɔn man män Nuäärä diaal ɛ kui̱ döör. Kɛ ɣöö Canada ti ɛ kuäär di̱t ɛ kɛp kɛ nyimandan ɛ cuali Nyadak. Ya cin ɛ Canada. Duundɛ ɣöö go̱o̱r nɛy tɛn kä jɛ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ kuäär a mi lɛn di̱t ni jɛn kä nɛy. I̱ jɔak mɔ ben kä man män Nuäärä diaal kɛ ɣöö män diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bi nɛy lo̱ di̱t kä jɛ. Kä Canada jɛn kuäär ɛ käm nɛy kä Canada. I̱ yɔm bi nɛy ɣä lim kɛ tɛɛni kä jɛ. Ɛ Nyadak kä bi nɛy jiök ɣöö nɛy tɛɛni nyaadä. Bi ku nɛy support kɔn mamani, bi nɛy support kɛ tɛɛni. I̱ yɔm mi America cuŋ mi, bä ben kä nyimaadä Merikun. Kiɛ nyaadä mi gɔaa. A Merikun nyaadä ci mama mual diaal ben go̱o̱rɛ tɛɛni kɔ. Man dee jɛ ma bo̱o̱r. Bi nɛy ben kä jɛ, bi nɛy tɛɛni kɔ, bi nɛy ben thiec kä jɛ. Kuɛ la tɛth luaac mi ni̱n ciɛ mari wec Nuäär. Ram mi nhɔk wä bi nɛy support cä kɔ welcome. Cä wä yɔm mi ji̱n wi̱i̱ kä America. Bi Nyakuac, bi nyimandan ni Mɛri bi gua̱a̱th cɛm biɛ wä jek thi̱n. Go̱o̱r nɛy tɛɛndu. Kɛnɛ rɔ bek ɛ Makuac go̱o̱r nɛy tɛɛndu. Ɛ kɛnɛ ila ka̱m kɛ nyin kɔ tɔ̱tɔ̱ni. Kä Mɛri kɛ Mɛri tɛth kɛ luaac mi di̱i̱t. Mi ci wä bi̱i̱ rɛy wec ɛmɛ, rɛy wec ɛmɛ mɛ cual i̱ Canada mi. Bi nyimandan ni Makal Juɔl Gany biɛ jek thi̱n. Biɛ ka̱m tɛɛni kɔn ni kuurä. I̱ ya mi ci ben wee bi̱i̱ kä Yurop ɛ gua̱a̱mɛ. Bi nyam mi cual i̱ Nyɔk Kuäär Ka̱n biɛ jek thi̱n. Biɛ ka̱m tɛɛni kɔn ni kuurä. Bɛ ram mi dɔ̱diɛn ni Nyakua̱r Gɔny biɛ jek thi̱n. Biɛ ka̱m tɛɛni kɔn ni kuurä. Ciɛ mari wec Nuäärä bumɛ tet. I̱ ya mi ji̱n wi̱i̱ kä Australia bä bi nyi̱t wä jek bä kä Australia. Bi nyam mi cual i̱ tɛɛr nyandɛ kuɛ biɛ jek rɛy tɛth kä luany mi di̱i̱t lo̱ŋ biɛ ka̱m tëë ni kurä. Bi Martha ri kä Perth biɛ jek agɔaa biɛ ka̱m tëë ni kurä. Nyɔk rɔɔdu jal amäth inɛn ɛ wä rɛy wec ɛmɛ mɛ cual i̱ Malaysia ni. Bi thɛɛr nya cin ga̱a̱c biɛ wä jek rɛy tɛth kä luany mi di̱i̱t mi ka̱n minɛ. Biɛ wä ka̱m tëë ni kurä. I̱ ya bi rɔ nyɔk i̱ jiɛn ɛn ɛ bi wä kui̱c mi mɛ cual i̱ Kenya mɛni. Bi nyaadän ti bithɛ biɛ wä jek ni kurä kä Kenya. Ciɛ mar wec nhɔr bi kɛɛl. Mi ji̱n wi̱i̱ wi̱c ɛmɛ kä Ethiopia. Bi nyam mi cual i̱ nya Kathar ɛ tut. Biɛ wä jek ja kä Debre Zeit. Kä man mɛ nuɛ diaal ni rɛy tɛth kä luac mi di̱i̱t mi ka̱n mɛnɛ. Ciɛ mar mɛ nuɛ rɛ nhɔk kɛ rɔl ɔ. Ci lɔcda tɛth gaatkä. Ti diaal ci bakɛ bä lat kɛ ŋu, bakɛ bä lat kɛ tɛth luac män cieŋ waŋ. Kɛ mi gua̱a̱c ci kɛ lat kä dhɔriɛn. Ɛn ɣöö bikɛ gua̱n ni kɔn kɔn i̱ di cual nueeri kɛn man ni kɔn. Kɛ gaat kɔn te ci ria̱r cieŋ ɛ dan bikɛ män kiɛn wä guil kɛn gaat kiɛn. Banɛ pal ɛ kui̱diɛn kɔn ram mi kui̱ yio̱o̱kɛ kä kɔm pɛnɛdɛ ɛ yio̱o̱kɛ rep kɛ. Ram mi thil la̱t ɛ kuäär Kuoth ɛ moc kɛ la̱t. Kɛ ɣöö bɛ cɛ riɛk kɛ di̱t ɛmɛ mi ci tuɔɔk dhɔaarä banɛ ku la̱t kɛ lɔc kɛl kɛnɛ car kɛl. Ɛn ɛ tɛ jɛn bɛn ɛ gua̱a̱r la̱t. Cäŋ ɛ lua̱ŋ ka lɔ̱ŋ kä bä loc lɛ dua̱tɛ ɛni. Kä cä nhɔk kɔn ɛmɛ tɛ̈th luaac mi nyuakɛ kɛ nyiek kä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nyuakɛ jɛ kɛ dhɔl kä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn tɛ̈th luaac ɛmɛ. Kɛ ciek kuɛn ɛmɛ ɣɔw mi cɛ tekɛ riɛk puɔ̱nydɛ ciek puɔ̱ny ɛ la thalɛ ni kuɛn. La lät ciek ɛ kuɛn. Ɛ la wut puɔ̱ny ɛ la tethɛ ni dieth kɔn tethɛ rɔɔd muni. I̱ yɔ nyinkun da̱a̱ tɛth munikun mi cia kulɛ pat ɛ gua̱a̱ yɔ. Ɛ la dun ɛmɔ yɛ muni. Ku kuɛn bak kɔ thalɛ bɛ ro̱ŋ. Puɔ̱ny kuan bak kɔ thalɛ bɛ ro̱ŋ. Nyiŋ bak kɔ ŋuɔth ɛ bɛ thuɔ̱k. Tɛ̈th luaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Jɛ la nyani pat diɛ la tɛ̈th luaac mandɔ. La tɛ̈th luaac kuɔ jɛn kuäär yuɔ̱th malä. Mëë cɛ gan man nɛn cieŋädan cikɛ ben cu pat diɛ rɔ jiɛc kɛn nɛɛkɛ diaal lɛt kɛn tɛl kä Mɛrkɛ mɛ kä Kanɛda. Kä Yurop ɛ guamɛ kä Australia cukɛ rɔ jiɛc kɛn yuɔ̱th malä tin kɔ. Cukɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gan manikiɛn gan muɔ̱ɔ̱n diaal. Cukiɛn diaal lɛ i̱ töl kɛ Nyalith, Nyalith mëë keny yiɛɛr. I̱ Nyalith cɛ keny yiɛɛr cɛ bieyni diaal maat. I̱ cakɛ rɔm kɛ unity di̱i̱r ɛ naath ci naar ɛ duany muɔr muɔr ben. I̱ Nyalith cɛ keny yiɛɛr cɛ bieyni diaal maat. I̱ cakɛ rɔm kɛ unity di̱i̱r ɛ naath ci naar ɛ duany muɔr muɔr ben. Nyalith puɔ̱nɛ mi ɛ keny yiëër la cien mi ci muɔr muɔr ben wi̱c. Mëë ci Nyalith mëë keny yiëër kɛ kuɔrɛ kɛɛl kɛɛliw. Cärɛ kɛ ri̱c nhial lanɛ la rɔɔdɛ a luunɛ ti kɔn a jɛn Ethiopia. Jɛn ta̱diɛn kɔ jɛn Ethiopia mi ci rɔ jiɛn nhial. La cärɛ mi kɛt puɔ̱ny mɛt a mɛt kɔ rɔ lan piny. Jɛn ta̱ Nyalith. Cä gat kä la tɛ̈th luaac bä kä Gambɛl. Kɛ tet gatdä mi cual i̱ Gatluak. Kä Gatluak mɛ cikɛ lɛl kɛn yuɔ̱ɔ̱th diaal dɛ kä Gambɛl. Nyiɛ Gambɛl gat kä ka̱n jɛ la tɛ̈th luaac bia liŋ a tɛ̈th luaac jun. Bia gat Ethiopia diaal. Mëë dan ɛ cia tuɔ̱ŋ ni ka̱a̱t ithɛ wänä kä Gambɛl ɛ wänä kä wardan ni kun diaal. Cɛ lɔcda tɛth. Kɔ cu yɛn thurbil lan i̱ cual i̱ Isuzu yɛn a cɔn wi̱i̱ yɛn a cɔn ni piny a wänä nhial kɛ bɛl. Ti yɛn a kɔk kä ti yɛn kä Africa. Gat kɛ kuäär mal puɔth yɛ dhɔr Nuäär a dhɔr mi gua. Ba kulɛ ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱n kɛl in ɣöö do̱r ɛ cual i̱ Nuäärɛ. Ɛ do̱r mi gua ɛlɔ̱ŋ. Do̱r mi cual i̱ Nuäärɛ jɛn tiɛk ɛ män ɛ gɔw ɛlɔ̱ŋ. Ala män Nuäärɛ bia ba kɛ liak ɛlɔ̱ŋ ɛ wi̱c muɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Wi̱c muɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw bɛ män nɛɛni cual i̱ Nuäärɛ bɛ kɛ liak ɛlɔ̱ŋ. Yɛn wä Nuäärɛ cia ŋa̱c yɛn wä cia kuɛn ɛ män ɛ gɔw. Mɛn ni gɔw mi ci riɛk tuɔɔk raan cuŋ piny ni thok duël yɛn. A bɛ lɔc dɔŋ iŋä Nuäri ɣöö yio̱k di mi ka̱n kɛ yuɔr piny ŋa dee gua̱a̱r dee gäm rɛy do̱r Nuäri. Cieŋ ŋä la lar ɣän mi ka̱n yio̱k di mi ka̱n yuɔr piny gua̱a̱r dee gäm rɛy do̱r mi cual i̱ Nuäri. Ciɛ mari kɛ mɛn ni gɔw di te di di ti di ni. Ɛŋu gɔw mɛn Nuäri nɛ dee ciɛ mari. Mɛn Nuäri dee kɛn kulɛ pa̱r ŋu mi la raan ɛn ɣöö rial ɛn ɛmɛ cɛ dee mɛ pa̱k kä cual ɛ cieŋ Nuäri. Dee gua̱a̱r dee ɣöŋ rɛy Nuäri kɛ ɣöö gua̱a̱r a rial ɛmɛ dee pa̱k kä cɛ dee yuɔr piny ɔni. Bi gua̱a̱r dee bɛ jɔc rɛy Nuäri. Ciɛ mari kuɛ la tɛ̈th luaac mi di̱i̱t mi ni̱ni. Ɛ tɛ̈th luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn i̱ go̱o̱r ɣöö banɛ ben nyuak kɛɛl. Täämɛ gaat kä ci lɔcdä tɛth. Yɛn nɛy diaal ku ŋa̱th support. Mi ku yɛn a support kä video dan ɛmɛ ciɛ mari ku cuŋ i̱ cul yɛ. Wec Nuäär in di̱i̱t tɛ̈th lɔcdä kɛ ji̱. Kä gaat kä jɛ riet ɛ cä lar jɛ cieŋ ɛ dan mamadun mual diaal ciɛ mari a gaat kä jɛ gua̱a̱k warɛ. Ala mi ciɛ nhɔk ɛ tɛ̈th lɔcdɛ ciɛ mari go̱o̱ri tɛn kärɔɔdiɛn. Cieŋ Nuäär mi gua̱a̱ ci ja̱ pek ɛn ɣöö dee rial ɛ dee pa̱k mi ciɛ ku liŋ ɣöö man dee jɛ mi bo̱o̱ri ɛ gua̱a̱k warɛ ja̱. Dee tɛ̈th lɔcdɛ kulɛ pek dee gaat kä ɛ gaat muɔɔr kun ci lɛ jal kɛ pa̱a̱tkiɛn. Canɛ dhɔl canɛ kɛ ko̱ wa̱a̱ri. Kä ŋa̱c jɛ bia la ni kuurä. Mi ci raan a go̱r yɔp mama Mual Diaal ben cu go̱r ɛ tɛth kä luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ gaatkä. Ci lɔcdä tɛth. Jɛn tɛth luaac jɛn go̱r ɛ banɛ ben nyuak kɛɛl. Kuanɛ nyɔk ɛ jek kä gurum ni kɔn diaal. Thilɛ wec mi ka̱n la tɛth luaac mɛn ɛ kɔn diaal kä Egypt ciɛ ma̱a̱ri ji̱ Egypt jɔc ciɛ la tɛth luaac yɛn ji̱ Egypt. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ jek ko̱ cia lan mi di̱i̱t bä cia lat yɛn ji̱ Egypt. Kɛ ɣöö cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl bä kɛ gaat Nuääri cäŋ ɛ dan ëë ci riɛk ɛ cɛ tuɔɔk. Inɔ kä nɛy diaal bä däk kä Katum. Yɛn ji̱ Katum diaal nhɔakä yɛn nhök mi di̱t mi ŋäc yɛn ɛ. Kɛ ɣöö mɛt dan ci riɛk ɛmɛ tuɔɔk kä ti yɛn rɛy däk kä cu yɛ lät bä. Ciɛ mari ŋu gɔw naan nɛ ciɛ mɛn däk kä Katum. Cɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ. Gɔw kɔn lɔ̱ŋ ciɛ mɛn te kä Egypt. Kɛ ɣöö cieŋ ɣöö la lar ɛn ɣöö rial ɛn ɛmɛ mi wä pak kä gua̱a̱r dee bi ɣööŋ. Mi tiɛm mi ca lar ba gal lät kä gaat Nuääri ci dee te ni rial ɛ jɔ̱ɔ̱r ciɛ mari ɛ nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bɛ guic jɛn ɣöö jɛn kui̱ yɛl guic nyiɛ kɔn kɔ̱kiɛn kuɛn kɛ ka wa̱i̱ni kɛ ɣöö bikɛ ciɛ nan dɔk. Ni nhɔakɛ Nuääri cär kɛ ka wa̱i̱ni ka nɛn ɛ kɛn kɔn kuɛn kɛ ɣɔk diaal ɛ thuɔ̱k. Ti la kuɛn kɛ Nuääri. Ɛ ji̱ nhök Nuääri. Kɛn ɣöö bikɛ gɔɔy mɛ Nuääri nɛmɛ bi kɛn ɛ dɔk. Ɛ nyaadi lip ɛ duel. Jɛn i̱ go̱r ɣöö banɛ ben nyuak kɛɛl nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ɛ tɛmɛ bɛ mama Mual Diaal bɛ lo̱c nyuur ɛmääth. Bä kulɛ luny jak. Tëëkɛ car mi gɔaa mi ca car ɛ nyaadä. Car mi gɔaa lɔ̱ŋ kɔn mama Mual Diaal ɛ mi ci raan car mi cɛ mat kä cɛ latdä la ja tiɛmä. Cieŋ i̱ jiö mama Mual Diaal ɛ wec ɛmɛ mi cɔal i̱ Egypt ɛ dee kɔn ɛ go̱r ɣöö man mɛn Nuäär diaal mi dee jiath piny kä Egypt. Dee kɔn ɛ moc kɛ mi tɔt kɛ mi tëë riɛk mi cia tuɔɔk kä Egypt. Dee mɛn ɔ tɔt dee kɛ rɔ̱diɛn luäk kɛ kɛ dee kɛ len a nyuur kɛ dee kɛ lɔŋ gat ɛmɔ lo̱c gui̱t duel walɛ kɛ. Nɛ Kuɔth Nhial nɔmɔ cieŋ i̱ jiök ɛn ɣöö bä raan i̱ bär go̱r nyiman ɛn mɔ cɔal ɛ Martha Nyi Wulaŋ Tuac. Tëë kä Yurop ɛ gua̱a̱mɛni. Cɛ la la ɣöö lɔcdɛ cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ. Kä mɛ jiath kɛ lɔcdɛ mi nhɔakä kä Nuääri ɛ ciek jiäŋä mi ca gaat kɛ da̱ŋ rɛw mi ca kɛ näk i̱ Egypt ni. Kɔn Nuäär ci lɔcdɛ a tɛth mɛ raan kɛ riɛk. Kɔn ɛ kɔn Christian ni. Kɔn ɛ kɔn Christian. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ mi jiääk la tɛth ni lɔcdɛ kɛ mi gɔaa. Ɛ cäŋ mɛ lɔc ran tɛth ɛ kä juut diaal ɛ kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö Nuäär a yiëk näk kɛɛliw kɔn ɛ kɔn ji̱ malä. South Sudan ɛmɔ cäŋ bia ka̱m ni ɔ bi nɛy ruac bia gɔɔydɛ nɛn bikɛ ria̱ŋ mɛ man pɛlɛɛnikun. Pa̱ny man pɛlɛɛnikun yɛn juɔ̱ɔ̱r ti bikɛ ria̱ŋ. Mɔ kuäärä mi wä ben thuk duël mi cɔal i̱ thuk duël Nuäärä ma pa̱ny man pɛlɛɛnikun pa̱nykiɛn bikɛ ria̱ŋ. Ca jiök ɛ tɔ̱ dee lar. Ca detkun kɛnɛ ɣɔ̱kun cakɛ dee lar. Bikɛ ja̱l a gɔaa. Ko̱n Nuäär jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ cuɛr ciɛ duŋ raan a kualɛ. Nuäär ciɛ duŋ raan a gäädɛ. Nuäär ciɛ luuc mi la na luth. Nuäär ciɛ di̱t lɔc mi di̱t lɔcdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Duŋni ɣöö mɛ dee yɛn ɛ kulɛ guic ɛni ɛ cia nɛy ben cɔl i̱ Nuäär wewni. Ciɛ mari ciaŋ mɔ dɔm nɛy kä yɛ kui̱ nɛy. Ciötdɛ ca ca̱ŋ nɛy wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Makuei Luath ɛ tëëkɛ Nuäär wɛw. Kɔn ci nɛy dee mɛ Nuäär wɛwni. Kui̱ nɛy ɛn ɛmɔni wal. Duŋni ɣöö ti diaal la ka duapkɛ. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ dee yɛn kulɛ guic ɔ cɛ dhɔn Nuääri. I̱ cɛ te wäl wäl. Kɔn ɛ kɔn i̱ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Ŋäc yɛn ɛ yɛn ja̱a̱ŋ mëë cia bä rɛydɛ. Ɣöö Nuäär ba la raan ɛ nyuurä. Ɛ lɔcda jiɛth kɛ ram mi tekɛ riɛk. Ciɛ mɛ cɛ nɛn ɛmɔ kä Facebook. Ci lɔcdɛ jiath ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdɛ jiääk. Kɛ ci kɔn rɔ cɔl i̱ kɔn Junubin. Kɛ kɔn Junub. Mi ba kɔn ben yak rɛy duaar kɔn Junub. Mëë cɛ tuɔɔk mëë caŋ ɛ gua̱a̱mɔ kä Jalabä ni cɛ kɔn näk kɔn diaal thilɛ ja̱ŋ thilɛ tɛth thilɛ ŋu cu kɔn diaal cu kɔn näk. Cu lɔcdan jiath. Mëë wut ɛ cɔal i̱ Salva Kiir ɛ duŋ ciɛ ɣöö lɔcdɛ ɛ lɔc cɛytan. Cɛ nɛkɛ dee näk kɛ näk di̱t ɛmɔ. Kɛ tëë mi la cɔal kɛ lo̱k ciök. Lo̱k ciök kui̱cɛ lo̱k ciök run kɛnɛ muɔlä kɛ muɔlä mɛ tɔt kui̱cɛ jɛ. Generation ɛ kuël ɛ thuk ɛ gaat nyɛn tiani. Ci lɔcda tɛth cäŋ ni cäŋ ɛ dan mɛ gɔaa ci dhɔl lat guamɛ kä Pɛrɛy. Mëë ci gaat kɔn kɔn ji̱ South Sudan mëë ci kuet kɛ kur. Mëë ci kɛ wan mëë ci lɔcdɛ tɛth bä. Cui̱ wi̱c muɔ̱n kɛɛliw kä Aprika cu yɛ leny kä kɛn gaat kulɛ näk ɛ walɛ tin dee dhɔran kulɛ nööŋ mä gua̱a̱ ciɛ kɛn kulɛ thuk tɔ̱ni. Kä ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuäärä kä tɛ̈ do̱ri jɛn ba kɛl wi̱cdɛ ŋuan ji̱n ni kɛ thuɔ̱k ni kɛn diaal ba thil. Bi kulɛ duɔth ni yɛn dɔŋ ti ci cärkun cikɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Kä ci gua̱a̱dun jɛ thuɔ̱k. Ɛ raan ɛ jäl wi̱c caarɛ lath ni jɛ rip rip inɛnɛ. Kui̱ yɛn gaat kɔlɛ nak baŋ. Ciö män diaal ti män ji̱ nuɔ̱k cil kɛ lɔcdiɛn mat kɛ kɛɛli. Duŋ kamä kɛ lɔcdɛ nɛ mɛni gaat kɔ diaal dee kɛn man rɔɔdiɛn kɛɛl dee kɛn kumɛdun ɛ jiɛk ma dee kɛn yɛ juɔ̱ny raar. Te ram mi dee nɛ päl kä Junub dee dhɔl kumɛ lɔ kanɛ la kɛn yɛ rɛy cin dee ma tɔɔt ɛmɛ dun jɛ dee kɔ bä piny. Dee kɛn wee ma lɔ ruacdɛ imalä kɛ dhɔl cikɛ rɔ lo̱k guɛcä kɛn kä nyin tiɛn i̱ kɛn ka lɛt. Lɛl kɛn kɛ kɛɛl kɛn nyieny ku yɛn gal nyuɔ̱th ɣöö lo̱k rɔ̱dun. Nyi yɛn a köö i̱ cieŋ a da̱kɛ. Ciɛ mari yɔ ka̱n jɛn kä puɔ̱ny yɔ nyɛr gɔw ko̱ tɛ̈th luac ɛmɛ. Ba bɛ lar jɛ nyiee kä diaal. Ɛn tëë ram bä la tɛ̈th lɔaac ciɛ mar panan lar jɛ tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Nyadɛ mi gɔaa panan lar ji̱ tɛ̈th lɔaac ɛn rɛ bɛ rɔɔdɛ. Nyɛ kɔŋ lual nyiɛr. Nyadɛ mi gɔaa. Di̱t ya bɛ ka̱m raar mia cɛ caŋ man muɔl diaali. Kɛnɛ dee mi bo̱r cieŋ bia liŋ ɔ gaatkä. Bi lɔcdun tɛth thil ram mi ci lɔcdɛ bi tɛth ɔni. Di̱t ya ka̱m raar ja lätdä ni kä di̱t ya ka̱m raar nya juɔk kɛt. Mi cɛ cak diɛ nyi bo̱r kɛnɛ mama diɛ ni mual diaal. Bia dɔl jɛ cieŋ ba cɛ cieŋ bia liŋ. Kä diɛ ni kualɛ nyɔk a käm raar tämɛni a gatdɛ ni kaŋ jɛ jɛy. Cieŋ bia liŋ ciɛ mari mama mual diaal kɛnɛ nya bo̱r yamdɛ. Gat kä bi lɔcdun tɛth yɛn diaal ko̱r ba jak kiɛt kɛ rɛy tɛth kä luany mi di̱t mi kanɛn bɛ wec ci kuɔth tɔk nɛ kul dɔ̱ŋ diaal a dɔny piny. Kä mi wä bä kä nya jiɛ jiɛ bä biɛ jiɛ bä. Mual diaal kɛnɛ gaat kɛ ci pan nani kɔn diaal cikɛ ben. Ɛmɛ gat ɛmɛ cuali kim ji̱. Ja cin bä cɛ mama mual diaal kɛnɛ gaat kɛ dee ji̱ bo̱r bo̱r yam bä cɛ cak dit. Ɛ jɛn ɛ cia nɛn cieŋ ɛ dan kä dhol tɔn ma mi ciɛ tok kä Yurop. Ɛ jɛn ɛ kuny a bo̱r jiök kä thil mi dual kɛ jɛ cɛ dual kɛ ri̱i̱ny nhial. Kä cɛ dual kɛ ba bur wä lony. Kɔ gaat kä yɔ mi cikɛ ba bur wä lony nɛ dhɔt kɛ ni ala puɔ̱ny wä lony puɔ̱ny nɛ pa̱ny ca ŋäc jɛ ba bur. Wuluni kun ɛmɛ mɛ cuali ma kuey di kuey luath kɛnɛ däman Bol Mel dhuat kɛn yɛ cirɛ mi jɛl puɔ̱ny Bol Mel. Ɛ jɛn ɛ rɔ kula bar näk ni kɛ nyin kiɛn diaal jälɛ kɛ kä dee nyi bo̱r. Kä bo̱r yuam kä dee nyi bo̱r bɔy pak kɔn puɔ̱ny la la ŋa lar ni ɣöö ŋɛny puɔ̱nydɛ kä ŋɛny gaat kä kä ŋɛny dɔrɛ la bi nyi man wuni. Ɛ jɛn ɛ la lar yɛn ɣöö gaat kä mɔran ka kɛ kɛ tuɔk yɛn kä Bentiu. Mi ci dee nyi bo̱r kɔt ci ma mual diaal kɔn ni dɛrɛ. Dee mi nhɔk na la guay kɛn jɛ ciɛ mari ciɛ dee kɛ gɔɔy nya bo̱r yuam ɛ dee mi gua jɛn kɛ dhɔl ti gɔw bi lɔcdɛ kulɛ tɛth. Mi ci bä raar ɛ wä bi gaat kä bɛ lɛl gaat mual diaal ɛ kɔn kɛ gaat gɔw ciɛ mar diɛ jɛ kä pan gak kɛ dhɔl ti gɔw wän nya bo̱r yuam bo̱r jiök. Di wän ɛn kä Bentiu diɛ jɛ kɛ bo̱r jiök wen kurä diɛ jɛ kɛ nɛ kä ji̱ keny bo̱r jiök wen kurä diɛ jɛ kɛ nɛ rɛy lɔk bo̱r jiök ci lɔcdɛ ku tɛth. Bi mama mual diaal niɛn ci lɔcdɛ ku tɛth. Man nya bo̱r yuam bɛ ku ben kɛ tɛth luaac mi di̱i̱t. Kuɛ ca gaat kɛ ca kɛ lɛl i̱di ca kɛ ŋa̱c. Kä tɛth lɔc niɛn diaal lapɛ ka puɔth ɛ gaat kä. Ɛ cuk kiɛn ti ɛ kä puɔth. A cɛl juec mi kɛp kɛ cäŋ ɛ juec kɛ. Ɛ juec diɛ la buɔth ɛ la la̱r kɛ kɔn mɛ dan ɛ gua̱n kɔn ɛ gua̱n dɔŋ ɛ juec diɛ la buɔth kɛ dee buɔth ni wal dee niɛn wä run dee kuɛn jɛ. Kä ciɛ maari ɛ liak gan ka kua buɔt a thil ram dee li̱w ɛ dhɔn mi kɔr bɛ. Kɛ kua jiäkni buɔt kɛ ko̱r ɛ ko̱r mi di̱t. Kuoth nhial ɛ buɔt gan kä kä kuɛ yiec kä kuɛ yiec kɛ ba ben ma̱ŋni kɛ dhɔn riɛk. Nɛ kuɔth in gɔw nɔmɔ dee ka̱m yɛ la mat jɛ pal. Ɛ buɔt ku ŋuɔk kä dhɔl. Kä ba ta thil cua mi to̱l mi to̱l kä cɔw kiɛn dee la thil cua mi to̱l ɛ cieŋ ɛ cua kɛ ɛ kä la dɛkɛ kuoth cuŋni. Kuoth nhial in nhial ɔ kä la dɛkɛ. Duŋni ɔ nɛ kuɔth nhial cä gua̱a̱k wa̱a̱r jɛ kä gaatkä. Mi ji̱ ram mi nhɔk mama mual diaal ɛ tɛth lɔcdu kä ŋä. Ɛ ko̱ŋ ni gat ɛ war. Ki tiöönikiɛn kɔn bi kɛn kɛ cuk gɛr. Nyam mi gɔaa bi jiɛ cuɔl a cuɔl ila ciaŋ cuŋni. Kuoth ɛ te nhial ɔ bɛ cuɔl kɛn ku do̱ran. Mi ci gaan muɔɔr mi ci kɛn bi lɛ jal kɛ pa̱a̱tkiɛn. Ɛ kɛn mi gɔaa nɔŋ kɔn tɛth ni lɔc kuɔth in caŋ nuääri. Pɛ la lɔcdan kɔn i̱ diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɔ ca wä mi ci mi gua̱a̱ la̱t kä ram mi dɔ̱diɛn ci Kuäär Yecu Kritho na kulɛ jiök. Ɛn ɣöö ji̱n mi ci mi gua̱a̱ la̱t kä ram mi dɔ̱diɛn puɔ̱ny wä lät ni jɛ kä ŋa. Ciɛ mɛ kɔn anɛn ɛ kɛn gua̱n ni kɔn diaal yɔ mi ci bɛl copä kɛ bikɛ kɔn poth. Kɔn i̱ diaal ti̱ni bikɛ kɔn poth. Ɛ la̱t mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ kä ji̱ kä la̱t mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ kä ram mi dɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö tet kɛl wa cɔr a pat tet kä di̱t tɛm mi cä kɛ käp ɛnɛnɛ. Pat kɛ rɔ̱diɛn. Mɛ yɛn gaat kä diaal ɔ official. Go̱o̱rɛ ta̱a̱ ri̱mnikun. Ram nhɔk ɣɔɔk yɛn gaat kä diaal ɛ tɛth lɔcdɛ kɛ mama mual diaal. Bɛŋdan jakɛ Martha Nyaraŋ Tiɛm. Biɛ jek man mɛn wä diaal ɛ kui̱ do̱r jɛ ram te bɛŋ tetdɛ. Yio̱w rɔ kuɔr yɛ bir cän kɛ lo̱k. Jɛn dhieec ku cän kɛ lo̱k. Tɛɛn bir cän kɛ lo̱k jɛ yio̱w dhieec buny ni nhɔakä kɛ. Mi ci rɔ ji̱ kɛ yio̱w dhieec buny ni mat kɛ kɛ yio̱w dhieec ni muɔɔr mɛ kɛ yio̱w dhieec ni muɔɔr mɛ kɛ yio̱w dhieec ni muɔɔr. Yɛn mɛ na wäl mi cia rɔ ji̱ yɛ jɛn dhieec bir ci gɛn a luäŋ. Bia lɛ thok a ka̱n. Ku yɛn wu yɛn mɛn guru kɛl mi yɛn ji̱ yɛn a dɔ lath kɛ ka ka̱n. Ram mi ci lɔcdɛ dɔŋ ɛn ɣän go̱o̱rɛ jɛ yɔn Martha Nyaraŋ Tiɛm kä. Biɛ jek a bɛŋdan ti ɣöŋ. Bi tɛn biɛ la thi̱n kɛ te yɛn kɛ mi gɔaa bä yɛn ji̱ Africa bä te yɛn kɛ mobile bɛŋdan. Yio̱k ku da̱ŋ wäl nɛ ku jaŋ ni thi̱n yɛ ku da̱ŋ wäl jek ni ɣä thi̱n jek ni kɛ kä thi̱n kä Africa. I̱ yɔr rol anɛ mɛ nyin kɔ ka thi̱n nɛ jek nyin kɔ rol kɔ te thi̱n. Ɛn ɛ kuɛr mal Kuoth dhɔr nuar kɛɛliw gaatkä. Ci lɔcdä tɛth nhɔakä yɛ kɛ ciöt raan kɔn nuäärä kä nhɔakä yɛ ciöt kɔn nhial in pal kɔn. Ci kɔn te ni kɛ thaak ɛ tämɛni kɛ te muɔɔr run tiɛt ɛ tɛth kä luaac mi di̱i̱t tɛth luaac ɛmɛ la̱n in nyiɛkä diaal te kä America kɛn Canada. Tin ciɛ nhɔk wä bi ben cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat cuali gaat cieŋ waŋ wä bi kɛn manikiɛn kɛn guanikiɛn i̱ bi kɛn kɛ luäk. Jɛn support in go̱o̱r ɔ ba bɛ lät kä nyiɛkä ba bɛ la̱r kɛ tɛth luaac. Kɛ mɛ gua̱a̱ ci kɛn lat ɔni. Kä ci nyiek kä diaal in ci jiɛɛn kä Gambɛlɛ kɛn nyi tiɛ bä dee wec kä ni kä Burɛbiey cikɛ la tɛth luaac bä. Kɛ ci gatkiɛn ba̱ny piny ɛ ko̱r ɛ lɔ rom kä Burɛbiey ti kɛn kä Gambɛlɛ. Kɛ bikɛ do̱riɛn bi kɛn ɛ bä lɛli bi kɛn ɛ bä luäk. Raan Kuɔth Nhial ci ja̱ guic imɛ lɛ di kui̱. Nyɛ mi di̱i̱t. Cäŋ ni rɛc kɔn tɔ̱ mi cuɔ mac kɛ rɛc. Kä da̱a̱k kɔn ɛ kɔn ti ci ben kä matar. Kä ci nyiŋ ben a däk rɛc, ci kä ben a däk rɛc. Raan Kuɔth Nhial di yɛ guic kui̱ kä ji̱n ɛmɔ. Puɔ̱ny rɛc ɛ rɛc ɛ wi̱i̱ nööŋ yiër. Kä ci nööŋ, kä ci ɣä ben da̱a̱k kä ka ja̱ŋ ɛ lɛn kɛ lɛ tha̱a̱r rɔɔdun. Ja̱ŋ tha̱a̱r lɛ kä rɔɔd, puɔ̱ny rɛc kärɔ̱. Guic yɛ da̱a̱k mi tɔt nɔmɔni. Ɛ mi di̱i̱t. Ko̱rɛ jɛ mɔ mɛ cieŋ ŋun ɔ te mɛ thil ram dee ŋun. Kä mi ken yɛ thop gua̱a̱r bɛ jɔɔc ken nuɔ̱ɔ̱ri. I̱ yɔ mɔ duel gɔrɔ ben jɛ riet dee cä la̱r yɛ cɛŋ ni. Manɛ dap bä bikɛ te diɛn mat. In i̱ ciɛk ɛ te mɛ cɛ liŋ. Nyit i̱ gaat kä cɛ nyɔk ɛ bar kɛ kɔn kɛɛl. In ɣöö tuɔk ɛn a pay bä rɔ wä kɔn thi̱n ɛni. Mi ci tɛn ɔ jek lä nhiɛk kä Akan. Ram mi gɔr bi kä ma Akan dan tekä mɛ tekä Ethiopia kä Nyatiɛn. Bä jäkä jɛ. Can tɛn ɛ kɔn mat. Mi wa duel gɔrɔ lɛp kuäär in di̱i̱t dɛɛr ran tɔ̱ in te duel gɔrɔ rɛy wecɛ mɛ cual i̱ Matar. A gaat diaal kä gɔr piny duel gɔrä. A thil gat mi ci gɔr walɛ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw i̱ köö thil mi kɔk bok. A thil gat mi ci gɔr i̱ köö thil mi kɔk gɛgala. A gat kɔn gua̱r kɛ piny kɛn diaal. Ca kɔn jiök ɣöö ko̱r mac ba pɛlɛ yɛ nath kɛ galam thuk duël mi wä pa̱a̱th bɛ wan ka̱n. Ja̱a̱ŋ a tämɛ cikɛ gaat kiɛn i̱ kɛn kulɛ thaak inɛnɛ. Ka duel gɔrä. Jɛn kui̱n gɛn wä kɛn yogɛ na jur wä kɛn ŋuk jur. Kɛl kɛl kɔn ti̱t ti̱t wä thi̱i̱ kɛ cɛ pä kɛ duŋ duel gɔrä. Naŋ ni kɛ duel gɔrä. Kɔ galamdiɛn. Kɔ galamdiɛn ji̱n bä galamdiɛn bä kɔk ŋän kɔn dial mɔ kɔn te dan man nɛn ran Kuɔth Nhial cɛ bi cɛr kɛ bä. Bi Kuɔth Nhial kɛn kudo ran bɛ lɔ cuɔl kɔn mi cɛr kɛ ni mɔni. Ɛ jɛn dee nyɔk kɛ mat kä kɔn. Ɛn wi̱cdu cu rɛy kɛ pay bärɔw. A nyaadäk jäŋä tɛɛn. Jäŋä tɛɛn. Tɛɛn wi̱c yɔp bi gan ɛmɔ bɛ wä kɔk, bɛ galam ni bɛ wä kɔk. Jɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛ banɛ lat. Ca wä latdɛ kän cieŋ ni kuny. Kɛ di lät kɔn ɛ ti̱ni bi Kuoth Nhial bɛ kɛ lɔ cɔl kɔn la ciaŋ cuŋni. Lar ɛ gat ni tut bä lar jɛ tɛ̈th lɔaac. Kɛ jɛn cɛ mi gua̱a̱ cɛ la̱t. Cɛ wä tämɛ cɛ la̱t cɛ tuɔɔk kɛ kui̱ gat rɛɛni kɛnɛ män jɔɔni. Kä tiɛni kä Aprika. Kä cɛ nhɔk ɛn wä bɛ ta̱a̱ ripdɛ bɛ yuɔr piny thi̱n. Cɛ wä ni kä Matar cɛ nyiŋ cɛ kɛ guil kä Matar. Ram mi ciɛ nhɔk wä bi cuɔ̱ŋ a do̱n nɛ Kuɔth Nhial mi cɛ duɔ̱ɔ̱r mi gua̱a̱ mi cɛ la̱t ɛn ma mual diaal bi ŋɔn a support kɛ lɔcdä mi di̱i̱t. Kɔ dhɔran kɔn weri ci ram kɛl bi luäŋ kɛ läni kä ruaadɛ bi ɛ la̱t ni kɔn diaal kɔn ɛ ti. Ram kɛl kä ruaadɛ ciɛ bi luäŋ kɛ läni bi ɛ la̱t ni kɔn diaal kɔn ɛ ti ni. Ɛn ɣöö mi ci ram kɛn mi ca ben nhial ɣöö tëë mi cɛ lo̱ŋ ciɛn a te ca pay bärɔw ca ka̱n. Ji̱ ram a te päl rɛy dhiŋ a pay bärɔw päl yɛ mama mual diaal. Ɛ gaatdɛ kɛ kök kɛ galamni. Kɛ pay bärɔw. Mi wa keny raar gua̱a̱r jɛ piny yɛn nɛy diaal gui̱tini. Wec jɛ ti thi̱n ɔni. I̱ ya mua̱a̱ bä raar ɛ pay bärɔw kɛ cäŋ wäl bärɔw wun la bɛ na cɛ ci yɛn nɛy nyin kuɔn cak kɛnɛ. Canɛ naŋ kä cäŋ wäl dhieec kɛ pay bärɔw. Cäŋ wäl dhieec kɛ pay bärɔw bä bä raar. Bä tiɛnikun bä ben go̱r. Ɛ tiɛni go̱r ni tɛn kärɔadɛ kärɔa. Yiëë wäl kärɔadiɛn yiëë wäl dɔlɔr kɛn go̱o̱r tɔ̱ni ci jɛrɛw. Yiëë wäl i̱ yiëë wäl. I̱ yɔm mi kɔ ji̱ kɛn yiëë wä da̱ŋ wäl tɔ̱ kä ti kä mɛr kɛ mɛ jäŋni kɛ kärɔa bikɛ mɛ kuac. I̱ yɔm mi ji̱ kɛn yiëë wäl tɔ̱ ti mɛr kɛ mɛ jäŋni kɛ mɛr bi gua̱a̱ kɔ America nanɛ. Dɔ̱ŋ tɛn i̱ di kui̱c mɛr bi gua̱a̱ ŋäc kɛ rɔ bikɛ mɛ kuac. Ɛ dɔ̱ŋ tɛn i̱ di kui̱c rɔ bikɛ mɛ kuac ŋäc kɛn mɛr bi gua̱a̱. Banɛ gua̱c ni kɛn ɔnɔ. I̱ yɔ mi wä Canada yɔ mi kɛn i̱ nya juɔl ma kal juɔl mi kɛn i̱ jek bi rɔ bek i̱ yi lual bi jek. Mi kɛn i̱ nya juɔl jek jɛn rɔ bek i̱ yɛ. Cɛ lar nya lar jɛ tɛ luac ɛlɔ̱ŋ. Rɔ bek i̱ man ciɛni. Ɛ kɛn ɛ pal kɛn ɛ nyɛ luac Simon kɛl kɛ rɔ bek i̱ nyɛ can. Ala cieŋ ɛ dan mëë ci riɛk tuɔɔk cieŋ ɛ dan yɛ yio̱w ti kuɔt dɔlɔr cuɛ kɛ ŋun cuɛ kɛ kam nyɛ luac Simon. Cu nyɛ luac Simon yɔ ben jek rɔ bek i̱ yɛ, yɔ rɔ bek ben yɛ, yɔ ben jek ɛ ŋa. Yio̱w ti ki̱n ɛ wäl bär. Ti cuɛ ŋun. Kömi ci dee dhuaar a tuɔɔk ci dee te ni ŋän jɔk cin cin yio̱k kä cin ŋä thok. Kuan nhök män wänɛ män ɛn mi la ya jiök ɛ cin cin wun la nhök rɔ bi pak rɛy duɔ̱ɔ̱rä. Nyit kɔn cikɛ lät ɛlɔ̱ŋ cia lät mi di̱i̱t cia lät. Manɛ dapä. Lät mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mi cia lät. Ni kä yɛn kɛl kɛɛli, ni kä yɛn kɛl kɛɛli. Lät mi di̱i̱t gɔɔydɛ. Kä wuni kɔn bä kɛl kɛɛli bä ci lät mi di̱i̱t kɛn ɛ lät. Lät mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mi ci kɛ la̱t kɛn gatdi la̱r yɛ tɛ̈th lɔaac gat kä tin gɔw. Wec ɛ ɣöö tëë wuni gɔaa ni jɛn. Tëë ci nɛy kɛ wuni gɔw ti cuŋ nɛy kɛɛl kɔn män Nuääri. Ti jɔc ji̱ nɛn rɛy wecdan ɛ gɔw kɛn lɔ̱ŋ ni. Ɛ Kuoth Nhial puɔth dhɔn Nuäärä kɛ ɣöö tëë kɛ wuni ti gɔw, ti gɔw cärkiɛn. Ti te cär malä, nhakɛ yɛ gaat kɛ kɛ lɔcdä mi di̱i̱t. Nhakɛ yɛ kɛ ciöt Jesus, nhakɛ yɛ kɛ ciöt do̱ran. Yɛn gaat diaal ti kɛ yɛn gaat kä. Tɛ lɔcdä lɔ̱ŋ in manduur. kɛ gaat Nuäär ba̱a̱y. Gaat ram ram. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ gaatkä bɛ video dan bɛ cok käŋ ni ko̱rä. Ta̱yɛ kɛɛl kɛ mal Kuɔth ɛ di̱t ɛnani. Ɛn mama dun Mual Diaal.